Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Ɛn täämɛ kɛ cäŋ ɛ walɛ, ɛ thaa 1 kɛ nuth, kä bi thok Nuäärä ruac dee jɔm. Ɛ lɛr kä tin ŋäc yɛn kɛ. Ya, jɛn mi ŋäc yɛn ɛ, la ɣöö kɔn ca bi lɔ cop ni kɔn. Walɛ ciɛ cäŋda kɔn ɛ kɛn Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. I think could be tomorrow, but cä pak kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ rɛw tëë ci kɛn ben. But cä lar kɛ ɣöö mi cikɛ ben, kä tëë mi kɛn lat kɛ kui̱ White Army kiɛ kui̱ Ali, ya bä ben. But mi thämi kɛn lat kɛ kui̱ White Army, lat kɛn nyinkiɛn, problem nikiɛn tin tekɛ, thilɛ mi naŋ thi̱n. A dɔ̱ŋ a jɛn ɛ kɛn yɛn nɛn kɛ kɛn kɔr tuuth ti. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ dee ben thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ca bi lɛ la̱t ni jɛ kɔn. I̱ te kɔn kɛ riɛk. Kä ca bi lɛ la̱t ni jɛ kɔn te ɣöö, let's do something. A jɛn ɣöö ŋäc kɔn ɣöö ɛŋu mi bi kɔn ɛ car, ɛŋu mi bi kɔn ɛ lɛl. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛ too messy, you know. Cia cu ŋa̱c bä mëë dan ca lat yɛn nikɛ pay diɔ̱k mëë pay ko̱r tuɔɔk. Ca lar kɛ ɣöö mi tëë nɛy ti kɛn cop ko̱r that time, bɛ te nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ la cop kɛ next round, you know. So min latdä, ca lar mëë dan kɛ ɣöö tuɔɔk kɛnɛ kɛ gua̱th ŋäc kɛn kɛ ɣöö gua̱th tɔ̱ni ci kɛn kɛ bi liŋ kɛnɛ Bol Brown kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. So ca lar kɛ ɣöö mi wä kɛn wä thuk gua̱a̱mɛ bikɛ ben gua̱a̱mɛ, mi wä kɛn wä thuɔk gua̱a̱mɛ bikɛ wä gua̱a̱mɛ. Ciɛ mi cia cu nɛnɛ wi̱i̱ te ko̱r ɛ tämɛ. Ci kɛn la ŋoth thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Cikɛ wä kä wi̱i̱ Nuääri tin ŋäc kɛn ɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi te thi̱n. And then bi kɛn kɛ wä nyɔk jiɛc nhial la ɣöö bi kɛn bi na nyɔk nyieny. Thilɛ guuri ni ɣöö mi ci kɔrɔ kɛp kɛɛl kɔn diaal. As a White Army, as a gaat Nuääri, as a dhɔran, alɔŋ a dhɔran a ciëndan a ŋutdan. Te kɔn kɛ ruac. Kɛn kɔn jiɛn bi kɔn la wä kä Jubɛ i̱ bi kɔn kɛ wä go̱r kɛn Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛnɛ Bol Brown. Kɛ cam jiɛckiɛn diaal kɔ̱kiɛn te kɔn. So nɛmɛ gaari thilɛ thuɔ̱k kä ca bi la com ni na. As long ba ŋa̱c ni jɛ kä ɣöö te ni na thi̱n. Bɛ thuɔ̱k ni ci kɔn ɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ɛn ben ɛ pit ɛ go̱r kɛnɛ kɛn nɛy ti ci ji̱diɛn thia̱a̱ŋ ɛ pi̱w ti̱ni. Kuecä mi go̱o̱r kɛnɛ tëëkɛ wi̱i̱ ti 63 ti ŋot. Ti go̱o̱r luäk ɛŋu kɛn kɛ la wä thi̱n ɔ. Mi dee buɔ̱m ni wi̱i̱ Nuääri lɔ̱ŋ. Ba kuäärɛ kuany bɛ riŋ yur yur bɛ ben wi̱i̱ Nuääri. Kɛn kua̱r diaal kua kuany nɔn ca kui̱ny ni kɛ ɣöö te kui̱ny kɛ ni kɛ ɣöö kɛn ji̱ South Sudan kɛn diaal. Ɛŋu la kɛn cua riŋ kɛn gaat Nuääri tini bikɛ ben yur yur tekɛ ɣöö tëë mi bɛ kɛn ɛ ben lɛl. Movement bi kɛn mi lɛl bi ŋu movement diɛn bi kɛn mi lɛl at this time. Huh? Ɛ movement diɛn bi kɛn lɛl at this time. Ŋɔ̱ŋ kɛn a baŋ kɛ ka̱cni. Yeah, good evening, brother. Ŋɔ̱ŋ kɛn a baŋ. Nɛmɛ ca bi lɛ la̱t ni jɛ kɔn. White Army kap rɔ run buɔ̱m cɛ la̱t jɛ kɛ ɣöö wi̱cdun a ti cuŋä. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p gakä jɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ latdɛ jɛ thuɔ̱k. Nyinkiɛn rual kɛn, kuakiɛn rual kɛn, nath Bol Brown ni, Kɔaŋ Cuɔr Alɛk ni. Ɛn Bol Brown ci wä ri̱ŋ i̱ tekɛ jueyä, jueyä mɛ jɛn ɛ bɛ thuɔ̱k. Wurɛ gaat Nuäär tëë ci yɛn ni riɛmdiɛn wuɔth piny ba. Don't forget. Ɛ war. Ɛn mi dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n kä yɛ. Mi dɔ̱ŋ dee lat ɛlɔ̱ŋ. Lat ni ɣöö kɛ kɛn ti diaal ci tuɔɔk tɔ̱ni. Bi riɛk kɛ tuɔɔk ba kɛn kɔn. Bi riɛk kɛ tuɔɔk ba kɛn kɔn. Gari, this time we just need to united bi kɔn te kɛɛl. Banɛ kɛ ɣöö thilɛ mi wä kɔn a go̱o̱r kɛ Jubɛ. Ci kɔn wä kɛ Makal, ci kɔn wä Jubɛ. Teni kɔn wi̱i̱ni kɔn, a kɛn wi̱i̱ kɔn ku kɛn lɛ ben violate law, ku kɛn na lɛ ben violate, ku kɛn na lu i̱ tɛm mi nɛn kɛn kɛ kum mi thil luɔt guamɛ. Kum mi thilɛ kɛn wa̱a̱r, thilɛ kɛn ŋun. I̱ tekɛ cieny ba mi go̱o̱r Bol Brown kɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Kɛ cam jiɛc kɔ̱kiɛn te tɔ kɔɔr in kä Jubɛ. But mi latdä, ji̱ Akobo kiɛ, yeah, law just be stand by. Ko nɛy ti lät kɛn mess. They just doing mess. Ko ɛn tämɛ cikɛ thuɔ̱k wi̱i̱ni, wi̱i̱ te ko̱o̱r thi̱n. Ɛn tämɛ lɛn kɛn la wä wi̱i̱ni tin thilɛ ko̱o̱r thi̱n. So they will go one by one. Like, yeah, you know. So yɛn lat ni yɛ ɣöö a bum ni yɛn, ɛ wi̱i̱dun ci te piny, ɛ wi̱i̱dun te nhial. Ka̱ŋ ma kanɛ, mac thil i̱ wëë kä ji̱ nyɔk, brother, ɛ wi̱i̱dun ci te piny, ɛ wi̱i̱dun te nhial, White Army yɛn diaal. Nuäär kä ŋuan yɛn diaal. Buɔ̱ŋ ni Nuääri, cua ya jiäk ni duɔl mi bia wä thi̱n. Mi a cɔl, i̱ dɔ̱ŋ te mi bet in piet i̱ bia jiäk thilɛ jɛ. You have to watch first. Kɛc kɛn i̱ ka̱cni kɛn nɛy ti. Ah, my brother, how are you doing? Kɛc kɛn i̱ ka̱cni. Bi mɔ bi riɛk kɛ ben, ba mɛ go̱o̱r na, bi riɛk kɛ ben. Ɛŋu mi la kɛn pek kɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn mɔ. Tin te wi̱i̱, tin wi̱i̱ diaal tin te kɔ̱kiɛn. kä South Sudan. Ɛŋu la kɛn ben go̱o̱r na? What the fuck? Ɛŋu la riɛk diɛn ɔ? But Bol Brown Kɔaŋ Cuɔr Alɛk bikɛ cuuc. Ŋuɔ̱t ɛ bä run mi wee ben kä live video. Wee ben kä live video. Kɛ kui̱ White Army kiɛ kui̱ ɣa̱li bä ben. But mi thämɛ liŋ kä jɛ ɛ thilɛ kui̱ White Army mi luac kɛ kui̱dɛ kiɛ kui̱ ɣa̱li. Thilɛ mi nööŋ kä nyinkiɛn. Go̱o̱r ni IO, go̱o̱r ni IG, go̱o̱r ni ŋu bi kɛn kɛ wä go̱o̱r. Ca guic ben mɛth baŋ kɛ kac baŋ kɛ mi thil luɔt mi luäŋ jɛn ɛna. Mɛ ku cuc ni ɛ puɔ̱ny ni yɛn Bol Brown ɔ. Ɛ luäk ni nɛ yɛn luäk na yɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk cia tuɔk ɛ wanɛ thi̱n. Mɛ cual ɛ Dollar, I think bɛ lɛn. Mi ɛ smart guy cɛ bi lɛ lat Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Kɛ mi tëëkɛ meeting ni ti jɛn go̱o̱rɛ yɛn White Army yɛn ji̱ rɛ cieŋ. Thilɛ mi naŋ yɛ thi̱n lɔ̱ŋ bɛ dieel kɛ ɣa̱l tin te rɛɛk tin ci gɔ̱a̱r kä ŋäc ŋu. And then ba yɛ kulɛ wä jiök kä bi kɔn nɛmɛ kulɛ lɛl ni. At this time la ɣöö you guys have to be serious la ɣöö pɛl kɛn na dup di go̱o̱r. Yɛmɛ yɛ ci kɛn cu jiɛn tämɛ mi cual ŋuŋ i̱ wee wec lɔk kɛn dhɔŋ. Garɛ cɛ lar garɛ kɛ ɣöö bi kɛn ɛ thuk guamɛ bikɛ wä guamɛ. Ŋäc yɛnɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mi tuɔɔk kä ŋuŋ. Kui̱ yɛn ni tharɛ kä Jubɛ. Plan ɛ tekɛn thi̱n mɛmɛ kɛn yio̱o̱k kɛ jɛ. Nɛy di cam jiɛc ti ji̱ diɛn thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w. Bɛ kum mɛ nɛy nɔmɔ. Mɛ dɔ̱diɛn dee wä thi̱n kɛ ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO gar mɛ ti yɛn kɛ general ti buɔ̱m buɔ̱m. Gar latdɛ ni plan kä ɣöö bia rɔ dup kɛ nɛy ti bi lɔcdun ju thuɔ̱k. Cia kɛp in South Sudan cia kɛp. Cia kɛ juɔc raar, cia kɛ juɔc. Ɔ ca yɛ däk, ca ŋot pua̱t kɛ yɛ, ca yɛ juɔc raar. Okay. You guys need to make a move. Kɛ ɣöö Riɛk Macar luɔ̱ny ni gaari. Kɛn gaari diaal kɔn ca bi luɔ̱ny at the same time. Lat ci yɛ nɛy ti they just playing game, mental game. But min dee lat jɛ lɔ̱ŋ. Wuni yɛn ji̱ IO. Kua White Army kua pɛl kɔn te nɛy ko̱rɛ kɛ ni kɛ pay diɔ̱k mɛ mi tɛm gua̱th Nuääri diaal. Yɛn lɛl ni movement dun ti yɛn kɛ mɛc ti yɛn ŋu. Just ya duɔ̱p ni rɔɔkɛ. Ciɛ nɛy te pay rɔ dup guamɛ kä Sudan bɛ cu te pek kɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ yɛ ɛn ta̱a̱ te South Sudan ɛ jɛn ta̱a̱ te Sudan ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ yɛ kä South Sudan. Kɛ yɛn ji̱ IO ti yɛ raar go̱o̱r yɛn ɣöö bi yɛn kum bi yɛn kɛp. Nɛy ti te kɛ rɛy mɔ go̱o̱r lo̱k kɛn ɣöö bi yɛn kɛ juuc. So plan ni ɣöö mi ti yɛn kɛ kua̱r ti buɔ̱m buɔ̱m wuni just a wä gaŋ yɛn kɛ nyieenyɛ cɛ kɛn yɛ däk bia thilimu mi ci yɛn yu kɛp, okay. But cua yɛ White Army cua yɛ bia tëëkɛ riɛkdun. Ji̱ yɛn kol mi nyɔk mat ji̱ nath. Kä thilɛ nyinkun ti go̱o̱r nɛy kɛ. Kɛ yɛn go̱o̱r ŋuan tɔ̱ni kä White Army. Kɛ yɛn go̱o̱r ŋuan tɔ̱ni kä ɣa̱lɛ rɛy cieŋ. Kɛn kɛn la rɔ jiɛn ɛ bikɛ nyinkun wä go̱o̱r gua̱th ni te yɛn thi rɛɛk kä kɛn kɛn lamɛ lar bä te ɣöö, oh, don't build this town. Mëë kiɛn te thi̱n ni kɛ 8 years or whatever kä Nathir. Ɛŋu cia lɛl thi̱n? Cam yɛn nyin nath. Dec ni ti cam jiɛc ti. Lɔ yɛ gua̱ndun ni Thälpä kɛnɛ Bol Brown kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛ cam jiɛc kun diaal te kɔ̱kiɛni. Tin te kä South Sudan. Leave us alone. Dollar. Leave us alone. Kɛ ɣöö nyinkun liŋ nɛy kɛ. Ca yop ɛ go̱r kɛ pa̱ny ɣa̱l ti dɔ̱ŋ te ni kɛ rɛy cieŋ tek kɛn kɛ tëkdiɛn tek ram kɛ tëkdɛ guic ram mi yanɛ guic ram mi luaadɛ. Yɛn a ben ŋuɔ̱ŋ kɛ kac baŋ tek kɛ ciɛny at this time ciɛny dɛm ciɛny Bol Brown mi. Cɛ ku däk kɛ 30 years later. Ŋa bi lɛ mi pul ɛ ɣöö ti United States guam la riŋ i̱ yul bi luny jɔk bi ben kä America mɛ i̱ cɛ puɔ̱ny kɛn ɛn ɛ moc juɔc wurɛ. Duŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn cop cua yɛ pär wi̱c mi ku yɛn thär yɛn gat guur Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Wɛ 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 wɛ. Ɔ cakɛ cakɛ. Kä mɛ ken il mi ci ŋurɛ wɛ wɛ kɛ jɛn ta̱a̱dan. Wɛ yɛ lar nyinkun bikɛ jiɛk. Ya nɔmɔ ɛ jɛn ɛn dee lat yɛ yɛn White Army. A bum ni yɛn ca bä com ni yɛ. Teni kɔn kɛ front line kä yɛn ciɛ man kɔn diaal tin te raar tin te ŋu. Ya, let's just support our family. Bi wi̱n kɔn ɛn a lar bi wi̱n kɔn bi peli kɛn ɛn nath Kɔaŋ Cuɔr Alɛk titin bi kulɛ ri̱i̱ŋ ni run wec ŋu bikɛ ben thi̱n. Ɛn mɛ ran nɛn kɛɛl kɛ ran kɛ ran jiök pɛl Kɔaŋ Cuɔr Alɛk dee mat kɛɛl kɛ jɛ kiɛ mat kɛɛl kɛ ram cäl kɛɛl. Thilɛ pɛlɛ kɛ gat da̱rä wä ti. Thilɛ pɛlɛ kɛ kɛ cuɔl Kɔaŋ Cuɔr Alɛk kɛn jɛn cuɔl Bol Brown. Cɛn cam jiɛc diaal kɛ kiɛn thilɛ mi lat kɛ ko cikɛ duth. Rim nath ni wal ni mɛ nyieny na kɛ 2013. But mɛn dee lat yɛ, mɛn dee lar, mɛn dee lar, mɛn dee lat yɛ wuni. Buɔmɛ jɛn te thin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ mi ci bum. You don't get nothing. Mɛ guic yɛn a Sudan dup rɔɔd mɛ cɛ rɔ dup kɛ kui̱ ɣɔyɔl, cɛ rɔ dup kɛ kui̱ go̱o̱lä kɛ ɛn nam te raar go̱o̱lä bɛ kum South Sudan bɛ dhil ruac kiɛ bɛ te kui̱ kɛl. Kɛn yɛn ca ilɛ lel ŋu? A White Army ni mëë ku yɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk nyun nyun. Kɔaŋ Cuɔr Alɛk cɛ cu pel buɔt tämɛ guic yɛn ɣöö bɛ jɔk te riet ni kɛnɛ kɛnɛ wi̱cdɛ. Ji̱n mi cual Bol Bärɔn i̱ cu riɛɛr ni ti wɛk wɛk ɣöö i̱ banɛ te thi̱n. Kun al te thi̱n gat guuc a woc. Kuakun bikɛ dual kä jueydun cɛ dak bi nyɔk yɛn gat guur kaŋ cuɔr alɛ. Liŋ ɛ gɔaa. Yɛn a ŋɔŋ kɛ ka̱ny ni baŋ. South Sudan bi yɛn mi go̱o̱r Nuɛr gɔ̱r in kä mi dee kä mi thi̱n 63 people. Ŋu yɛn lɔ wä thi̱n. Na ŋɔŋ baŋ. But White Army cua ya ji̱ kɛn duɔl mɔ yɛn thi̱n wuni. Nɛmɛ they just making a big plan. Kɛ ɣöö bikɛ yio̱w mɛk kɛ ɣöö ɛn täämɛ ci Nathɛr ɛ mɛk kɛn yio̱w thi̱n. Cɛ die down yio̱wkiɛn jɛ ben pediɛn jɛ ben piny. Tɛ thil yio̱w dee lɛn kɛn ɛ mɛk. Kɛ ɣöö nɛy ti cɔal South Sudan tini. South Sudanese mi tɛk kɔrɛ kɛ Makuei Luɛnh mɛ wä kä Bol Mel wä kä jɛn gua̱ndɔɔŋ in Salva kɛ jɛn Bol Bärɔn kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ ji̱n tɛk kɛn kɛ income. Ɛ wec ŋu bikɛ wä nhɔk kɛ tɛk kɔn pɛk mi bi kɛn tha̱ny mɛ wä kɛn wiɛl tɛn kɛn yur yur. Kɛ nɛy den a ben yak baŋ. Bikɛ cuuc kɛn Nuäär cam jiɛc tini. Min dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n ɛ very important message. Bia liŋ ni gɔaa kɛn la gɔaa ni ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi wi̱cdɛ la kɔn wee wä. Ɛn math jɛ dee ben thi̱n ɛ math gan gat Nuäärä kɛl. Dɔ̱ŋ mi liŋ ɛ math dä. Diɛw jɛ. Either way mi dɔ̱ŋ lo̱k bɛ contact bɛ te way mi dɔ̱ bɛ te way mi bɛ contact jɛ. Math dä jɛ nɛ yɛn Nuääri diaal. Yɛn Nuääri diaal. Nɛmɛ cɛ live for too long. Since 2019. Since cɛ mɛ cɛ ben la 2025. Ɛn ran a ciɛrɛ kɛ jɛ. Ɛn math jɛ mɛ ɛ gat Nuäärä. Kä mëëdan lo̱k ni ɣöö bi mɛth bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ Nuääri ti la involve kä duɔ̱ɔ̱r ki̱ni duɔ̱ɔ̱r la kɔn guic ɛ gɔaa. Ɛ ŋa mɛ diak guilty kiɛ ŋu mɛ dee. Ci ni diaal ci rɔ yu lɛl ɣöö wakä pal mɛn luaak Kuɔth. Ɛ a ta̱a̱ kɛ riɛk wuni. Math jɛ wath thi̱n tämɛ bɛ liŋ ni gɔaa ŋɛɛcɛ. Ɛn wakä gat a cual i̱ Key Dɛŋ Kɔaŋ Deŋ Kun Kɔŋ. Mëë nööŋä kɛ 2019. Ɛn gua̱a̱mɛ kä Canada. Mëë nööŋä la ɣöö nööŋ jɛ kɛ ɣöö daa bä a dhɔr mi dɔ̱ŋ dee mi gɔaa la̱t. But mëëdan mëë cɛ riɛk ben tok. Cɛn ɛ gɔ̱r bä rual. But mɛ nööŋä jɛ nhial kɛ jɛ. Go̱o̱r ɣöö bi nɛy tëë kɔn tëë la̱t kac mi kui̱c kɛn tharɛ. Go̱o̱r ɣöö bi kɛn ɛ liŋ. Kä mi ji̱ ram mi te kɛɛl kɛ Key Dɛŋ kä wërɛ support Key Dɛŋ kɛ ɣöö mi latdä. Ɛ math mi loud and clear Key Dɛŋ math dee wëë kä ji̱. Math dee wëë kä ji̱ kä ŋäc mi wëë kä ji̱ kä jɛ. Ciɛ gak kä ciɛ ŋu ciɛ mëë cɛ ji̱ päl dual. Mɛni mi ci luɔc jɔk. Math dee jɛ nɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n Key Dɛŋ. Yio̱o̱kä tëë nööŋä ji̱ kɛ kɛ kä Canada. Yio̱o̱kä tëë nööŋä ji̱ kɛ kɛ kä Canada. Tëë bi̱i̱. Go̱o̱rä bi ruac kɛ ciɛ muɔɔri ɣä. Cɛ ji̱ ka̱m pɛth jɔk. Pay wäl, pay wäl kɛl. Ti na pay wäl kɛl ya, pay wäl kɛl, pay wäl rɛw, pay kɛl. Pay rɛw go̱o̱rä biɛ luɔc math thi̱n. Yio̱o̱kä go̱o̱rä bikɛ col, bikɛ ŋun. Go̱o̱rä bikɛ ŋun. Ɛn dämɛ mi ku ciɛ muɔr te kɔn te kɔɔr te jɛn te kɛn luäk ji̱. Kä mi tam guic kä Canada mi bikɛ pay back. Let me know. Ko nyin kä diaal rɔ thiinikiɛn thiɛn 2019 mi bi̱i̱kɛ ŋot kɛn thi̱n mɛn tämɛ. Yio̱o̱kä ti 10,000 go̱o̱rä kɛ. Go̱o̱rä yio̱o̱kä ti 10,000 Canadian. Go̱o̱rä kɛ. Ko mëëdan mëë ti kɛnɛ ti lo̱k ni ɣöö bä mi jiäk bä la̱t a ji̱n gat Nuäärä. Kä nööŋ ɛn. Ca ji̱ nööŋ gua̱n ca ji̱ nööŋ köp a ji̱ bɛ lät rɔ duɔ̱ɔ̱r. But ma wurɛ. Mɛ bä la̱t ji̱ nɛ mi kua ciɛɛrä math ji̱ mi wee Key Dɛŋ. Kanɛ mɛ math ji̱ kanɛ mɛ lɛl di. Kä cɛ kam couple of month. Thiɛn pay diɔ̱k mëë kua deportation mëë kua luɔc jɔk bɛ̈k ɣɔm. Yio̱o̱kä ti 10,000. I need 10,000. Kä cu wä dɔ̱ŋ bi puɔk rik bi lɔ contact. No, ɛ ɣän la ɣän. Thilɛ mi naŋ puɔk rik thi̱n. Ɛ ɣän. Kä ŋäc yɛ ni gɔaa. Key Dɛŋ. Math thiec dee wee kä ji̱. Yio̱o̱kä diaal tëë kɔn tëë cä ti diaal la̱t kɛ kui̱du. I need them back. Either way bikɛ pay la yio̱w Africa. Te ram thi̱n. Mi bikɛ kam, mi bi kam kɛ. Kɛ mi reason why mi te ram tekɛ Canada. Mi la your family kiɛ bia in contribute la bi yɛn a thol. I'm ready. Ram ciɛ yɔri kɛ mɔ. Ɛ Apollo bɛ lor yio̱o̱ku. And then bä kɛ wä lor. Ma thecɛ mɛ lat in jiɛ. Mëë dan ciɛ tok a la riɛk. Cɛ ji̱ pa̱t riɛk du mɛ ti̱i̱ thi̱n mëë ji̱n tiɛ mi nɛɛni cɛ thuɔ̱k. Ɛn tämɛ. Ci gua̱a̱th kɔ thi̱n. Go̱o̱rɛ kuakä diaal. Yio̱o̱kä tëë kua̱c ji̱ no̱o̱ŋ kɛ. Rɔ thi̱n kɛn thi̱n. Cu tɛmɛ ku, cu tɛmɛ ruacdɛ kɛ kui̱ pɔk riɛk kɛ ŋu. Ɛn puɔ̱nydä ɛn Apollo. Lat ni ji̱. Kä mi ciɛ muɔɔr diaal tëë kɔn tëë tekä gua̱a̱mɛ kä Canada tëë kui̱ ji̱ support kɛ Apollo tëë duer. Ruac kɛ kɛ. Cɛ ji̱ ka̱m pay wäl kɛl ti pay rɛw. Go̱o̱rɛ solution, go̱o̱rɛ biɛ luɔ̱ny mi dee thi̱n. Mi cäŋ ci contact nɛ, mi go̱o̱rɛ biɛ pɛy kä Africa, ti na kä Africa, ti bi ka̱m yio̱w tɔ̱. Thilɛ riɛk kɛ ji̱, mɛni mëë cɛ ji̱ päl Canada, thilɛ riɛk kɛ ji̱, mɛni ma Africa, mɛni tämɛ. But bi riɛk da̱a̱ ɣöö, mi ki̱ni yio̱w kɔ wä nyɔk luc. Ɛ keni kɛ luɔc jɔk. Ɛ jɛn a my problem kä ji̱. Thiɛn pay rɛw wurɛ. Cɛ meeting go̱o̱r, cɛ ŋu go̱o̱r. Cɛ lap lam diaal ti buɔl ciɛn diaal cɛ kɛ go̱o̱r straight. Man to man kɛ ŋi̱c jiɛ. Kɛ ŋi̱c jiɛ 100%. Mëë dan lo̱k ni meth kɛ lo̱k ni why, why should I do that? And it's stupid, and it's stupid. But mëë dan ji̱ na kac nhial ɛ ti Apollo mi ci duɔl ɛ ti Apollo kɛ nɛɛku diaal. All your family tëë kɔn tëë kui̱ support kä mi kɛ nɛy ti bi ji̱ luäk. Ɛ tëë nɛy ti bi ji̱ luäk ruac nikɛ kɛ kä Canada. Cɛn bi wä kä ciɛkdu ni Nyaciaŋ Kuɔth. Thilɛ mi naŋ thi̱n ɛ ji̱n puɔ̱nydu. Kɛ mi ruac ji̱ kɛ jɛ kɛ mi tem mi dee luäŋ. Bro, I need all my stuff back. Thilɛ mi naŋ puɔk rik thi̱n. Ɛ ɣän kɔn ji̱. Cä ji̱ jiök. After 5 years bi dhil lɛn kä Africa. Ci ruacdä ben i̱ gɔ̱a̱rɛ. But mi latdä. Min latdä tämɛ ma thiec ɛn ba ciɛɛr kä biɛ liŋ. Min latdä ji̱ ji̱n puɔ̱ny ji̱n kɛy dɛɛŋ. I need my stuff back. Yio̱o̱kɛ diaal te kɔn go̱o̱rɛ kɛ. Kɛ mi go̱o̱r yɛ ben jäkä rɔ thi̱nikiɛn ben jäkä kɛ. Mɛni mëë ti kä ki̱ny. Mɛni mëë jakä yio̱w mëë ti kä ki̱ny. So problem ni jɛ nɛ. Ŋuɛ kɛn cikɛ ŋun. I will make my decision. Kä ji̱ ɛn kɔn ji̱. Yio̱o̱kä go̱o̱rä kɛ. Cɛ i̱ ka̱m pay wäl kɛl. To until pay rɛw pɛth jɔk. To be prepared to bring my income. No̱o̱ni yio̱o̱kä jɔk. No̱o̱ni yio̱o̱kä jɔk. Kuɛ kɛ kɛn ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal tɛ wä na pal. Mɛnɛ ni tɛ wä pal kä wun ta̱a̱r ɔ. I̱ tëëkɛ ram mɔ mi ci nyiŋ camɔ i̱ bɛ riɛk jɛ pastor mi ŋa̱c puɔ̱nydɛ. Ku nyɔk ruac kɛ. Go̱o̱rɛ yio̱o̱kä ti 10,000 go̱o̱rɛ kɛ. Either way mi tam mi wi̱i̱ kä wä jɛ kä Africa lɛr yɛ lɛr bikɛ kam raan. Kɛ mi ɛ Canada ŋuɔmɛ ba yɔr kɛ. I will pick them up. Pɛth jɔk cɛ kam ji̱ ma thiec mi kua ciɛɛr yɛn nɛy diaal ti la prɛn kɛ kɛy dɛŋ kɛ kɔaŋ den kun kɔŋ. Go̱o̱rɛ nyinkä. Cikɛ kɔn pɛrɛn kä ŋu cikɛ ki̱n nɛy da̱k ni kɛ mëë ci yɛ kɛ lätdɛ kɛ cɛ nɛy da̱k ni kɛ 2019. Ŋäcɛ jɛ gɔaa cɛn mi lat ni jɛ la Bible. But my friend, kɔaŋ dɛŋ nyinkä go̱o̱rɛ kɛ jɔk. Ciɛ muɔɔr diaal tɛ kɔn tɛ i̱ kui̱ support kä Calgary, Alberta, anywhere. Ruac ni kɛ kɛ mi kɛ yor ba duec bikɛ kamä. Ɛn guamɛ Canada, let me know. Cɛ luk go̱r. Kä cɛ dol go̱r, cɛ dol go̱r. Kä cɛ wä ba na cɔl ba kä ba na ŋu thilɛ mi lat kɛ ŋi̱c jɛ already. Wurɛ cɛ lat ji̱ cɛ jiök cɛ long time ago 5 years cikɛ wä cop kä Canada. 5 years bikɛ dhil tim, but you will go. Cuɔ̱n la ben gua̱dɛ, but mi lat ji̱ be prepared kɛ yio̱kä lunyni kɛ jɔk. Ŋi̱c jɛ ni gɔaa. Pɛth jɔk cɛ kam ji̱ pay wäl kɛl, pay wäl rɛw, pay kɛl, pay rɛw. I need it, I need it. Result kä ɛŋu min ci plan bikɛ pay di. Kɛ mi ti yio̱k Africa ti bi na thin kä Africa ti bi kam kɛ. Kɛ mi ɛ Canada ba yɔr kɛ bɛ kɛ pick up. This is only my problem from you. Pal na rɔɔdɛ piny kɛ kɛn te diaal dee kɔn. Pal na rɔɔdɛ piny. You know. Ɛn tämɛ. Ca gua̱a̱dɛ kä ɣöö bi nyin kä bikɛ ŋun. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ni gɔaa. Jɛn ma thiec mi wee kä ji̱. Cikɛ kɔn pɛrɛni kä Facebook, cikɛ kɔn pɛrɛni ŋu. No. Ŋäc jɛ. But ba wä ciɛɛr. Mi ciɛ liŋ. Wurɛ. Mi ciɛ liŋ. Thilɛ ɣöö biɛ lu jiök i̱ math i̱ nɔ yɔnɛ nɛ kɛ cäŋ i̱ ci kɛ jek kɛn diaal. Biɛ yɔrɛ kɛ. Cuɛ yɔrɛ kɛ mi ki̱n i̱ nyin kɛn kɛ jek. Kä cuɛ math i̱ kä cu raan jek kä cuŋ lɛl. Just be ready whenever ci kɛ jek. Be ready. Jäŋnɛ kɛ kiɛ yɔnɛ kɛ. Biɛ yɔrɛ kɛ cɛ kɛ jek. Mi ɛ Africa ba kam raan kä Africa. Kä mi ɛ Canada ba nyin kä lor. Kä thilɛ puɔk rik mi mat thi̱n. Ɛn kɔn ji̱ ci mëë la go̱o̱nɛ kä Canada. Kä laŋä ji̱ kɛ dup ti ŋuan kä ciɛ liŋ. Wurɛ. Go̱o̱rɛ nyinkä. Puɔ̱nyni ji̱n kɛ ji̱n kɛy dɛŋ ji̱n kɔŋ kun den kɔŋ or whatever. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n kɛy dɛŋ. Kɛ mi tëë nɛy ti ŋäci. Ti ciɛ muɔɔr diaal tëë kɔn tëë la wä Apollo ram mi jiääk ram mi jiääk yäŋ ka̱n tuɔɔk kɔn nɛn. Yäŋ ka̱n tuɔɔk kɔn nɛn waŋ. Ku rɛc kɛ. Jiökni kɛ Apollo go̱o̱r yio̱k. Ɛ jɛn ɛ dee math mi wäkä ji̱. Biɛ yɔt kɛ la ɣöö ci nyin ɛ jek. Cɛ kam pɛth jɔk until pay rɛw. Math mi kua ciɛɛr a wä kä kɔŋ dɛŋ. Go̱o̱rɛ yio̱k kä ti 10,000 Canadian. Ti kuaŋ ŋɔak la̱t kɛ. Cu puɔk rik mathin thilɛ mi naŋ puɔk rik thin. Ɛn kɔn ji̱ ɛn thiec ni ji̱ no̱o̱ni nyinkä. Ci cop kä Africa. Ciɛ gua̱a̱th ciɛ gua̱a̱th go̱o̱rä exactly. Ciɛ gua̱a̱th go̱o̱rä mɛ ŋa̱c ɛ bɛ exactly bi cuɔ̱ŋ ben thi̱n ci cuɔ̱nä ben. Nuääri ku diaal te kɔn te wɛk wɛk ɛ ciötdä. Kac kɛn ka̱cni te nɛmɛnɛ ku nyɔk ruac kɛ ɛ kɛn ji̱ luäk. Pay rɛw go̱o̱rä solution kɛ biɛ yɔrä kɛ go̱o̱rä nyin kɛ mi ciɛ jɛ ruac the way. Anywhere let me know. A lɔŋ ci nyin a jek. Bi kɔn ruac. Go̱o̱r ni nyin kɛ. Ɛ jɛn my very important message from you, my friend. Kɔaŋ den kun kɔŋ key dɛm. Go̱o̱r yio̱k ti 10,000 Canadian, huh? Bro. Kanɛ par wec. Lo̱kɔ ni riɛk that time. Lo̱kɔ ni bi na lɔ wi̱i̱ kɛ ciötdä. Duŋ mi ji̱n juɔr. Cɛn tam ni dee wɛth. I will do whatever I could do that time. Dee lɛl. But kɛ ŋa̱c jɛ ji̱n gat nuäärä. Ɛ worth of my time, ɛ worth of whatever. Täämɛ cuɔ̱ŋ ben gua̱a̱rɛ go̱o̱rɛ nyinkä. Kä ŋi̱ci kɛ. Go̱o̱rɛ kuak nyinkä. Go̱o̱rɛ yio̱k kä ti 10,000. Ciɛ muɔɔr diaal te tekä kal beda. Wun ta̱a̱r ɣöö kɛn diaal ni diaal te kuci support. Ku rɛc kɛ gɔaa. Ɛ kɛ yio̱o̱kä. Ɛ kɛ dua̱c kɛ ji̱. Pɛyɛ kɛ kä Canada. Pɛyɛ kɛ kä Africa. Ta̱a̱ kɛ na. Ti bi ka̱m kɛ. Pɛyɛ kɛ ŋuamɛ Canada ɛn bikɛ luɔr. Exactly me. Kɛ mi go̱o̱r yɛ. Ŋi̱ci everything. Rɔ thiini diaal te lan ka jek ni mëë ti kä Nairobi. Wurɛ. Kɛ ɣöö riɛk ci wi̱cdɛ wä wä kɛɛliw. Teni nɛy ko̱o̱r kɛ kɛn nɛy ti nɛy buɔp rɔn kɛnɛ kɔŋ cuɔr a lɛp. So ma thiecdä ɛ jɛn ɛmɔ kɛ yɛn ciɛ maar ni nuääri kua ciɛɛr ram lɔ pɛrɛn kɛ mi cual key dɛm kɔaŋ den kun kɔŋ. A wäkä jɛ go̱o̱rɛ yio̱o̱kä ti 10,000 Canadian. Ma thiecdä jɛ nɛ cikɛ jek biɛ yɔrɛ kɛ mi kini kɛ jek. Don't contact me. Ku nyɔk ruac kɛn ciɛ muɔɔr diaal tëë wä pal kui̱dɛ kä wun ta̱a̱r ɣöö ɛ aliw ɛ dee mi yam yɛ ruac ni kɛ gɔaa. Yio̱o̱k kä bä. Pay rɛw cä ka̱m ji̱ bro. Pay rɛw cä ka̱m ji̱. Tiɛn February 2026. Go̱o̱rä biɛ luɔc mi te thi̱n. Biɛ yɔrä kä cikɛ jek. Cuɛ contact mi thilɛ nyin kä, mi thilɛ nyin kä te jek. Kɛ mi cikɛ jek. Te na thi̱n kä Africa ti bikɛ pick up kä ji̱. Kä mi ci na jek ŋuamɛ kä family rɔ Canada. Ta̱a̱ thi̱n ɛn bäkɛ luɔl la ɛn anywhere kä Canada. Jɛn ma thi̱n ɛmɔ wä kä ji̱ ji̱n key dɛŋ. Ku nyɔk ruac kɛ gat guur mi cual i̱ Bol Bärɔn. Ɔ gat waydu ɔ cɔ nyimuɔr ɔ cɔ ŋukädu. Ɛ ji̱ kuɛ luäk Bol Bärɔn. Ma thiecdä wee kä ji̱. Mëëdan cu yɛ lar kä ɣöö gat ɛmɛ i̱ ruɔ̱ɔ̱r ka̱n i̱ ka̱n wurɛ. Mëë bee kä Africa cɛ bä kärɔadɛ. Kä mëë bee kä Africa cɛ bä for free. Cɛ bä for free. Mëë bee kä Africa kɛ 2019, April 27, 2019. Process ni diaal tëë la̱tkɛ. Cakɛ lät free. Lawyer ɛ wä nɛy thi̱n. Ca jek free. Bol Bärɔn ma thiecdä wee kä ji̱. Cɔ nyimuɔɔr. Go̱o̱rɛ jɛ yio̱w ti 10,000 Canadian. Okay? Mi ji̱ ram bi luäk, luäkɛ. Luäkɛ. Wä yɛn jiök kä wun. Cäŋ ni wä dee kam ba kam White Army bikɛ kuɛn wä kɔk bikɛ dɔ̱ mac kɔk bikɛ ŋu lɛl. Whatever. Mi dee kɛn wä lɛl kɛ. But cɛn ruac thi̱n tämɛ yio̱o̱kä ji̱n Bol Brown mi go̱o̱r yɛ gat cɔ nya wacdu wala cɔ ŋukädu kɔaŋ cuɔr a kɔaŋ den kun kɔŋ. Go̱o̱r yɛ yio̱o̱k ti ki̱n wäl Canadian. Kä ŋɛɛcɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n Bol Brown kɛ ɣöö la ruac kɛ ti diaal. Ciɛ liŋ mi ram bi luäk luäkɛ. But kɔaŋ dɛŋ kɛy dɛŋ ma thiecdɛ wëë kä ji̱. Go̱o̱rɛ nyin kä bɛ̈kä cɛ lar pay yieth ŋuɔ kɛn wä thuɔk ɛ wëë kä Africa bɛ ruac kɛ ji̱. Ma thiecdɛ jɛ nɛn jɛn ci liŋ. Go̱o̱rɛ kɛ yio̱o̱kɛ ti ki̱n wäl 10,000 Canadian go̱o̱rɛ kɛ. Pɛykɛ kä mi ti kɛ yio̱o̱k Africa pɛykɛ bi na jek ti bikɛ pick up. Mi ɛ Canada bɛkɛ pick up. Ɛ la ɛn cɛ i̱ kam until pay rɔ bro. Ma thiecdɛ kua ciɛɛr a wäkä jɛ. Ram tekɛ ram la friend kɛ jɛ bɛ liŋ. Biɛ liŋ kä biɛ ciɛɛr kɛ jɛ ŋa̱r ɛmɛ. So ɛn jɛn ɛ bathin ma thiecdɛ nɛmɛ. Wëë kä jɛ kɔaŋ den kun kɔŋ kɛy dɛŋ. Mëë dan lo̱k ni ɣöö ci na rual kɛ kui̱dä. O ta̱nɛ, o ta̱nɛ la ɣöö they give me a negative shit for no reason. Kä kui̱dan cianɛ kä kui̱dan ŋu. Cu community tɔr cu jiɛc nhial cu ɛn cua ram mi jiɛk. Kä latdɛ jɛ jɛ wut ɛmɛni wurɛ ji̱ ca ɣɔm. Cuɛ lät la ɣöö ɛn täämɛ ɛn ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ben gua̱rɛ ci riɛk diaal ci wi̱cdiɛn wä wä ŋuɔ̱t nɛy kɛ ko̱r kɛnɛ Bol Brown kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛl. But bɛ nyɔk a luci kɛy dɛŋ. Go̱o̱ri yio̱o̱kä ti 10,000 Canadian. Yio̱o̱k ti tɔn 10,000 Canadian. Kuakiɛn diaal thi̱n, rot thi̱nikiɛn diaal thi̱n. Include ni mëë ti kä kiny mëë bi. I send you free money bä. Ti ka̱n mathin, but bä nyɔm mathin. Tɛmɛ lat kɛ baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cu David Pokrik cu mathin. Ɛn kɔn ji̱ ciɛ mɛ la go̱o̱r ni kä Canada ŋuamɛ. Wurɛ yɛ jiɛ wec mɛ jɛ kɛn ɛ thi̱n. Bi cuuc ni ji̱n. Wurɛ yio̱o̱k a go̱o̱rɛ kɛ thiɛn pay rɛw. Bɛ jɔk kɛ kam ji̱ thiɛn pay rɛw, let me know. Yɔn i̱ kɛ la mi cikɛ jɛ kä mi tëë ciɛ muɔɔr diaal tëë te kɔɔr in guamɛ ku ruac kɛ kɛ. Bi kɛn a ko̱r lɛk. Ca kɛ jek ba yɔrɛ kä bi nyin pick up. Cikɛ jek kä Africa ba kɔ pick up. Na thi̱n. White Army thi̱n bi kɛn a pick up. Wurɛ jɛn a bä la̱t ji̱ jɛn ma thiec a bä cuɔ̱ŋ a jɛ. Yɛn ciɛ maar diaal tin guic yɛn kua path kua ciɛ rɔn kä jɛ ŋa̱r ɛmɛ. A liŋ ni gɔaa. A liŋ ni gɔaa. You mess around with the wrong guy, bro. Kui̱ ji̱ ni ɣöö ni palä ni ji̱ kä mëë ti Canada. But my friend, nyin kä luc ni kɛ jɔk. Cu tekɛ puɔk ri̱ŋ mi yɔt ikä kä cu tekɛ puɔk ri̱ŋ mi ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn kɔn ji̱ kä cɛ ruac bi la go̱o̱r this time. Cɛ ruac bi go̱o̱r. Thilɛ ruac bi go̱o̱r. Go̱o̱r ni wä mɛk ŋi̱ cɔc. Cɛ i̱ kam until pay rɛw 2026. Go̱o̱r yɔn yɛ käm ni nyin kä. Kä mi ruac guamɛ kɛ ciɛkdu. Mi ram bikɛ luäŋ. Kä mi jɛn go̱o̱r proof ta̱a̱ kɛ rɔ thi̱n diaal bakɛ kam ji̱. Thiɛn 2019 ka thi̱n mɛn tɛmɛ. Jɛn ma thiec bä jäkä ji̱. Be prepared to pay my stuff back. Ɛn ni jɛn bä pek thi̱n ɛn mɔ mi dɔ̱diɛn dee wä thi̱n. Yɛn nɛmɛ ca bi la̱t ni yɛ kɔn ko̱r ɛmɛ ca la̱t ni yɛ kɔn. Ɛn mëë dan cɛ lar gaari cɛ wä mi cɛ tuɔɔk tɛm kä Nathɛr bɛ wä tuɔɔk run gɔaa cua ya biɛt dee kä ɣöö dɔ̱ŋ mi kɛ ɣöö nɛy ti they just doing a plan. That's how they generate their money. Jɛn ta̱a̱ mɛk kɛn yio̱o̱kiɛn kɛ ɣöö cikɛ bärɔk cupɛ. Pa̱nykiɛn ɛmɛ cɔal i̱ Thälpɛ. Läŋ ni ɣöö dee ŋa̱ li̱w kɛ ɣöö biɛl bɛ kulɛ ba̱nykɛ. Kɛn nɛy ti lo̱n bɛ kulɛ ba̱nykɛ. Kɔaŋ cuɔr a lɛk cɛ cuɔr iŋä nɛy tëëkɛ Nathɛr mi wɛɛk. Ma wurɛ. Yɛn ɛ jɛn cɔal Bol Bärɔn. Ta̱yni thi̱n. Ta̱yni thi̱n kä bia ba̱ny ni yɛn nɛy. Ca wä kɛɛrɛ wä diɔ̱ɔ̱k ŋuan. Dhiecdiɛn ba jɛ lɛl di. Ba jɛ jek kä ba jɛ näk. Riɛkdɛ cɛ dee mɛ thuɔk bɛ thuɔk ala yi kɔn thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Yɛn kɔaŋ cuɔr a lɛk yɛn ɛ Bol Bärɔn. Riɛkdɛ bɛ thuɔk kä yi kɔn thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛn yɛn da̱ŋ rɛw. Ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ ji̱ la ji̱n. Ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ ji̱ la cɛn ɛ bap kɛ ŋɔm mam cɛn ɛ bap kɛ wa. Puɔ̱ny ji̱n kɔaŋ cuɔr a lɛk ɛ riɛkdɛ kɛ ji̱. Puɔ̱ny ji̱n Bol Bärɔn ɛ riɛkdɛ kɛ ji̱. Simple like that. Riɛkdɛ bɛ thuɔk ala yi kɔn thuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. No matter what. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ a yɛ kɛɛl. Yɛn i̱ diaal ti guic. Ci lɔcdɛ tɛth. Ma thiecdä kɛ ɣöö mëëdan wut ɛmɛ mëë bëë kɛ bä nyɔk loc thi̱n mëëdan mëë bëë kɛ 2019, April 27, 2019. Cɛ mɛn mi di̱i̱t cɛ lat kä community kä ca lɛl la ram mi jiääk. I̱ wa cɛ nɛmɛ lɛl nɛ a ta̱a̱n nɛ a ta̱a̱n cɛ biɛt bä. Cɛ wä ɣɔn kɛ court cɛ biɛt. Cɛ ŋu cɛ biɛt. Cɛ kuëth kä Facebook cɛ biɛt. Kɛ cɛ nɛ go̱o̱r kɛ bɛ moc riɛk. Duŋ mi jɔr cɛ dee ŋot rɛc that time. Cɛ pɛth cɛ pa yieth ɛnɔ. But palɛ jɛ kä ko tɛlɛ mi just mi cɛ mi tëë mɛ lɛt kä yɛ cɛ ku näk bɔ. What is the gain? Ɛŋu bɛ jek thin ɛn ŋot ɛ bɔ tɛ bɛc ko ŋot ɛ dämaar. Ŋuam. But kɛnɛ car. Ca ɣɔm. Ɛ ciɛ man ɛ tɛ ɣɔm ji̱. But ma ciɛ mor tɛ ɣɔm ji̱. Wurɛ ŋi̱c ji̱ ni gɔaa. Go̱o̱rɛ nyin kä bɛk. Go̱o̱rɛ yio̱w kä ti 10,000 Canadian. Go̱o̱rɛ kä bɛk. Ta̱a̱ kɛ nyin kiɛn diaal, ta̱a̱ kɛ rɔ thi̱n kiɛn diaal. Kä cɛ rɔ thi̱n go̱o̱r. Cɛ rɔ thi̱n cɛ kɛ go̱o̱r. Ŋi̱c ji̱ ni jɛ gɔaa. Ŋi̱c ji̱ ni jɛ gɔaa. Kä cɛn a go̱o̱r bä tɛmɛ mi bä ca lam mi jiɛk. But ciɛ liŋ cɛ i̱ kam pɛth jɔk kɛ tɛmɛ. Kɛ i̱ dɛŋ. Kɛ i̱ dɛŋ wek kɛ i̱ dɛŋ. Kɔŋ den kun kɔŋ. Pan nan dun dan yɛn nuääri. Mëë ji̱ ben ŋuamɛ. Ɛ jɛ nɔŋ bɛ tɛn tɛmɛ, ɛ jɛ nɔŋ bɛ tuar ŋuamɛ. Yɛ jiɛ wurɛ pay yɛ thiek bä thuk. Pay yɛ mi bä thuk, thik yɛ thiek bä naŋ. Ɛ lat. Kä cɛ ben gua̱a̱dɛ. Ban mi latdä. Ci riɛk diaal tëë kɔn ŋu wi̱den teni nɛy ko̱o̱r kɛ nɛy Buɔl Bärɔn. But my friend, go̱o̱rɛ nyin kä. Go̱o̱rɛ yio̱w ti 10,000 Canadian. Is why bikɛ pay kä Africa, ɛ your choice. Is why tëë ciɛ muɔr tɛ guam kä Canada, Calgary, Alberta, whatever. Ruac nikɛ kɛ. Go̱o̱rɛ nyin kä. Cɛ i̱ kam pɛth jɔk. 90 day, bro. Ɛn i̱ jɛn. Bɛ ruac dee pek ɛnɔ. Mi dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n. Bä lim ni kɛn Buɔl Bärɔn kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Wä kɛn bin yɔ kɛ morning, I will come. Mi tiɛm lat kɛn kɛ kui̱ White Army bä ben. Kä mi thɛm lat kɛn, thɛm mi naŋ thi̱n. Mi dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n. A kɔn ci give up. Wec a wecdan. Cieŋ ɛ dhɔran. Kɛn kɔn wä Jubɛ. Kɛn kɔn wä kä min cɔal a Makal wa whatever. Or Milkal. Kɛn kɔn wä thi̱n. Ba mi go̱r kɔn. Kä thɛmi ci kɔn lel kɛ. A diɛl kɔn kɛ. Kä mɛ bä nyɔk a lät yɛ yɛn ciɛ maar nuääri kɔ̱kiɛni. Ɛn gua̱a̱th mi ci thil ko̱r ni. Ni ti just making a plan. A plan. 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 Ko they just maybe making a money. Ko mi ko̱r yu tuɔɔk dɔ̱ŋ bi kɛn juɔ̱ɔ̱r iŋɛ yur yur tekɛ ŋuŋ tekɛ United Nation wä kɛn a thiec kɛ kui̱ yɔn tekɛ rɔm ji̱th wuni. Cua ya liɛŋ ni kɛ ni iti thilɛ mi nɔŋ kɛn kɔn, thilɛ mi luäk kɛn kɔn. Mi ku dhal kɛn ko bi raar a luäk. A luäk ni dee lɛ mi luäk yɛ mɔ. Ɛn ni jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Cɛ lar kä ɣöö kɛn ji̱ rɛy cieŋ mi kɛ ɣa̱li, te kɛn kɛ ɣa̱li rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Te kɛn kɛ ɣa̱li rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Ji̱ rɛy cieŋ mi kɛ ɣa̱li, te kɛn gua̱a̱mɛ kɔn, te nɛ gua̱a̱mɛ kɛ kɔn ɣa̱li rɛɛk, kɛ kɔn ɣa̱li rɛy cieŋ ti ci gɔ̱a̱r. Cakɛ bɛ rɛɛk cakɛ gɔ̱a̱r ŋuɔ̱t nɛ kɛ kɔn ɣa̱li. Wëë ben la ɣöö luɔt in ɣa̱li kɔn a thi̱n. Buɔl Bärɔn a jɛ kɛp yɛp yɛp ŋuɔ̱tdɛ. Kɛ in jueydɛ nɛmɛ a cɛ par yɛ kɛ ŋu ŋu itek i̱ cɛ cɛ moc juey kɛnɛ ji̱n moc juey wurɛ. Kä duŋ mi kɔn kulɛ jek dee jueydɛ kulɛ pek kädi. Ɛn kɔn ji̱ mi kɔn kulɛ rom jueydɛ dee kulɛ pek kädi. Kɔn cäŋ mɛ di thil juey. Cäŋ mɛ di thil juey kä mi bäkä wi̱cdɛ cɛ wi̱cdɛ dee bak. Cäŋ mɔ di thil juey mi kɔn kulɛ rom kɛ jɛn juey lat mɔ tɛm mi kɔn kulɛ rom. Mi kɔn kulɛ rom. Cäŋ mɔ di thil juey kä mi bäkä wi̱cdɛ dee bak dee thuɔk. Wurɛ jɛn ɣöö ŋuɔ Kuoth kɔn rom tɛn ni pulu. Kiɛ bä pulu tɛt. But kɔn thi̱n, nin kɔn thi̱n, but kɔn thi̱n, nin kɔn thi̱n. Wurɛ. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl ci lɔcdɛ tɛth ma thiec dee jɛn mɛ thop. Ɛn ram la pren kɛ kɛy dɛŋ. A kuɛ jɛ kä jɛ kɛ kɔn ci kɔn pren thiɛn 2019. Liɛp ni wä ba deportation kɛ ŋa̱c jɛ ni gɔaa. Kɛ ɛ ram ɛ no̱o̱ŋ. Kua ciɛɛr kɛ jɛ bɛ liŋ. Kɛ mi tëë ciɛ mani ti tɛŋ guamɛ kä Calgary kä mi cuali Ontario. Let me know. Mi ji̱ ram mi bi nyin kɛy dɛŋ bi kɛ pay. Let me know. Bɛ ruac ji̱ bɛ ji̱ nöŋ proof min go̱o̱r. Jɛn ma thiec dɛn ɛmɔ. Bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl White Army a bum ni yɛn. Ca bi lan yɛ te kɔn ko̱r guam te kɔn thi̱n 24 hour. Ko̱r 24 hour until ci kɔn win. Until ci kɔn win. Mi cual ɣa̱c ɣöö yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Gari palɛ White Army cua ya bia kudiɛn ni tɛm dɔ̱ŋ ba mi jɔk yɛ. Rial ni mɛckun kɛ duɔpä ni rɔɔdun kɛ ciɛ mɛ thuɔ̱ɔ̱dan cɛ rɔ dup kä rɔaadɛ mɔ. Duɔpä ni rɔ kɛ kɛ nɛy ti. Ga̱r Riɛk Macar ga̱r. Ciɛ ram dee ŋa̱l luny ga̱r. Guɛy ni diaal ya yiɛn jɛ kɛɛl. Ni mi ram luny kɛ bɔ ca dee kɔn luny ni jɛ. Dee kɔn luny ni kua̱r te kɔɔrɛ. Ram ɛ kuɛ la leader ca luny ni jɛ pɛth la kɔn a luny ni te kɔɔrɛ. Ba ku lɔ luny lath. Guic ɛn ɛ ɣöö dee jiök jiök wer kä ŋot gat te kɛɛl, te kɛɛl kɛ te a yɛn ɛ kɛɛl bikɛ duɔth. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ɛn a lat all time Riɛk Macar. Jɛn dee thi̱n ni ca car dee a lar ko nɛy ti luɔ̱ny kɛ bɛ diɛl kɛ kith. But gat nɛy ti te kä thi jɛn kɛn diaal. Guic ɛn ɛ la ka luɔ̱ny nɛy thi jɛn wi̱i̱ni tini. Guic ɛn ɛ la leader la luɔ̱ny kɛ pɛth. La kɔn a luɔ̱ny nɛy kɛ nɛy te kɔɔr kɛ bɛ base kɔ leader kɛ mi cɛ lar kɛ ba ram luɔ̱ny, ba ram luɔ̱ny. So but mi lat in jɛ a i̱ ɣöö cuarɛ ben mat ji̱ ɣa̱l gaar. Ti yɛn kɛ mɛc kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ka ben mɛckun da̱kɛ ni jɛ Jubɛ. Ni ɛ jɛn bä Jubɛ dan mi cia kuc ni mi la kal kɛ ni Jubɛ mi cia ku lɛl yɛ ku yɛn lɛl yɛ serious. I don't think dee yɛ naŋ 2 week. Ni 1 month, I don't think dee yɛ naŋ. Mi kɛn deny ni kɔn tin, mi kɛn deny ni kɔn tin na ni ka nɛn. But wuni cuay rɔ thiek kɛ nɛy. Go̱o̱r yɛn kɛ kɛn nɛy, nɛy Bol Bron kɛn Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, ya go̱o̱r kɛ duɔ̱pdun. Kɔn te nɛy ko̱o̱rɛ kɛ. Ɛn i̱ jɛn. Bi ruacdä pek inɔ. Bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ yɛn diaal. Ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal. Lɔc tɛth. Nuer power. Ŋundɛŋ Bor for life. Ram go̱o̱rɛ bɛ jek kɛ tet. Ram go̱o̱rɛ kɛ ruac bɛ jek. Ram go̱o̱rɛ kɛ dämac bɛ jek. Anything min go̱o̱rɛ ba kam ji̱ White Army. Anything min go̱o̱rɛ ba kam ji̱ White Army. Ɛn i̱ jɛn. Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri jathin. Cɛ lar Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Cɛ ruɔ̱n dhieec cɛ kɛ mi naŋ kuäärä. Yɛn ca cu wocɛ ca yuɔr gua̱a̱m dɔ̱ŋ kui̱c ɛn ɣöö ŋup wee ɛn a bi run. Kuan lɛn ɛn Bol Bron ɛmɛ kiɛ watdɛ ŋutdɛ. Yɛn ɛn cɛ cu moc juey. Ɛn juey dee cu duŋ mi in ɛ kulɛ rɔm juey mɔ. I̱ jɛn la lar kɛ kui̱c ŋɔaani bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ jɛn, ci lɔc tɛth yɛn diaal. Ɛn bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. White Army power, Nuer power. Ŋundɛŋ Bor for life. Ɛn ram tekɛ riɛk kɛ. Cu tam di weth. Kä mɛ dɔ̱diɛn dee wä thi̱n ma thiec ɛmɛ pay thop kɛ kui̱ kɛy dɛŋ. Ɛn ram lo̱kɛ. Are you aware to pay? Min te kɛy dɛŋ, min go̱o̱rɛ kä kɛy dɛŋ. Just cu tam di weth lɛr in jɛ. Wuni. Ko̱ran kɛ kɛ nɛy ti kɛn kɛ thuɔ̱k. Bol Bron. Juey ŋuɔt ɛ di̱t. Mi kɛn a juey mɛ ki ci bi kɛn a juey dɔ̱diɛn. A ji̱ cɛn ni moc juey kɛn kɔn ni jiäk. Lɛni gat guur Kɔaŋ Cuɔr Alɛk gua̱a̱ bia thi̱n after 5 years. Lɛni gat guur Kɔaŋ Cuɔr Alɛk gua̱a̱ bia thi̱n after 5 years. Bia wä ni. Bɛ ji̱ moc juey dee wä moc juey koc. Ci ŋa̱c ŋɔak wä kɛ jiäk. Tuŋ mi ci White Army ci cu jek ni ji̱ nɔŋ daa juey wurɛ mi cɛ jek cɛn pälikä. Anywhere mi cɛ jek anywhere. Cɛn ji̱ pälikä kä cuɔ pälikä yɛn ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛk. Yan ɛ duth thi̱n gɔaa. Yan ɛ duth thi̱n gɔaa. Until ɛ ci kɔrɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn bi kula peace. No peace. Ɛ la peace mi go̱o̱rɛ. Kac cia tok banɛ te thi̱n. Cia tok bakɛ jɛ thuk. Cia tok bakɛ jɛ wä pinic. Tuk duɔ̱ɔ̱rä. Na kua gɔaa kä ji̱kɛ. Bat ɛn thuɔ̱k kua thukɛ. Ɛn i̱ dee kul tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. A wärä la gɔaa ni mi ken yɛ tuɔɔk. Wi̱i̱ ɛn thilɛ wi̱i̱ dee la ŋuɛni wi̱i̱ ɛmɔl. Ɛn i̱ jɛn. Bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Thank you. Ŋundɛŋ Bor. Bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ puɔth yɛn ciɛ maar diaal tin te guic. Ɛn i̱ jɛn. Cɛ lar kɛ ɣöö Bol Bron mi cɛ ben. Kä ti jɛ tɛmɛ ɛ kɛk kɛ kui̱ White Army kɛnɛ kui̱ ɣa̱li bä ben. Bol Bron mi jɛ ben kä la dee nyinkiɛn kɛ kui̱ IO kɛnɛ kui̱ nɛɛnikiɛn cam jiɛc ti te South Sudan. Thilɛ mi naŋ thi̱n. Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri a kɛɛl kɛ yɛ. Bi Kuoth Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn i̱ jɛn. Thank you. Bye.